Мясцовы час 19:45, а значыць, у эфіры тэлепраграма «Мясцовы час». Сёння мы завіталі ў Сенненскі раён да Васіля Міхалінскага, які другі год запар займаецца авечкагадоўляй. Акрамя таго, пабывалі пад Бешанковічамі і паглядзелі, як адраджаюць шапавальства. Аказваецца, валёнкі запатрабаваны і такой цёплай зімой. З вамі Віктар Праліч, вітаю вас. Это в будущем мое хозяйство, а основание родительский дом моей супруги. То есть изначально, из-за чего мы сюда решили здесь, то, что есть уже кое-какие здания, помещения для живности. И самое главное, что рядышком земли, которое выделило хозяйство нам. Ну, то есть уже не начинаем мы с нуля, будем говорить. Тем более, что мы здесь родились, выросли. Перабіваць расказ Васіля Міхалінскага аб сваёй гаспадарцы прымушае фармат праграмы. Пра свае ўладанні і захапленне, якое стала справай жыцця, можа нагаварыць не на адну праграму. Заняўся авечкагадоўляй 2 гады таму, першае ягня купіў сын, а потым на сямейным савеце было вырашана абзавесціся цэлай чарадой. Жена сына, то есть уже в академии вет училась, уже у нас свой доктор есть, это раз. А второе, что самое главное в жизни, сын и внук тянутся к живности. З Сянна ў вёску Расна Васіль Міхалінскі прыязджае кожны дзень. Жаліцца, што ў сутках усяго толькі 24 гадзіны. Для ўладара сялянска-фермерскай гаспадаркі гэтага не хапае, тым больш для пачынаючага. І тут жа папраўляе сябе. Калі ўзяўся за гуж, не кажы, што не дужы. Самое главное, что семейная поддержка, есть на кого положиться. То есть вот они только выходные, они приезжают, все мне вообще помогают вот что-то там. И в уборке, и в посадке, и во всех вот этих моментах. Но могу сказать с откровением, что и руководство, и хозяйство «Дружбенец» большую мне помощь оказало. Пры сённяшнім вялікім выбары парод авечак, кажа гаспадар, вызначыцца, каго разводзіць, было складана. Спыніліся на тэкселі. А вось каб назваць другую пароду, Васіль дастае з кішэні паперу з мудрагелістым словам. Аказваецца, перакос. Галоўнае, чым кіраваліся, каб было мяса і воўна. Это измельченное зерно, которое выращено, можно сказать, с прошлого года урожай наш. Ну, измельчили, и вот оно, видите, здесь овес, ячмень, пшеница. То есть, будем говорить, чисто экологический продукт, который вместе в рацион входит сено и мучное изделие. Задача, чтобы корма присутствовали круглосуточно. То есть вот в основном на ночь мы даем, чтобы они, как говорится, завидно покушали и спокойно отдыхали. То есть у них, говорится, круглые сутки все есть. И они по мере возможности, как сказать, и желания пришли к столу, поели. Васіль Міхалінскі адзіны на Сенненшчыне, хто займаецца авечкагадоўляй, таму, прызнаецца, увага з боку мясцовых уладаў вялікая, вялікая і падтрымка. Дапамаглі набыць суседнія невыкарыстоўваемыя землі, дзе зараз узводзіцца аўчарня. Тут гаспадар размесціць маладняк. Але авечкі не адзіны занятак, планаў па развіцці гаспадаркі шмат. Бліжэй да вясны ў гэтыя апартаменты перавязе трусоў. Кровля есть, и мы уже вот планируем с этой стороны клеточки, то есть они переезжают, что с города готовые. У нас на сегодняшний день есть где-то в районе 20 маток кроликов. Ну, а если так рассудить, то, ну, где-то, может, сотни три здесь можно разместить. Мясо востребовано, то есть я уже через это прошел, потому что я работал с Оршанским комбинатом, мясокомбинатом, и закупочная цена хорошая, и стабильная, и, то есть, ну, кролика востребован тоже хорошо. Ну. И вот оно, видите, заготавливаем сено, я еще повторюсь, что оно и овцы, и кролики. Сёння ў Віцебскай вобласці зацверджаны комплекс мер па развіцці авечкагадоўлі. Разлічаны ён да 2026 года і мае на мэце павялічыць пагалоўе гэтай жывёлы ў рэгіёне. Адным са стымулюючых інструментаў стане грашовая надбаўка фермерам і гаспадаркам за здачу мяса і воўны ў памеры. Дакумент знаходзіцца зараз у стадыі распрацоўкі і ў бліжэйшы час будзе вынесены на разгляд дэпутатаў. Толк у авечкагадоўлі ведаюць і пад Бешанковічамі, а дакладней, у Воўне. Раскладзеная па ўсім стале нішто іншае, як будучы валёнак. Марыя Якаўлеўна жартуе, што нам пашанцавала застаць яе за працэсам шапавальства ў гэтым сезоне, а пачаўся ён яшчэ дзесьці ў кастрычніку. Колькі паспела зрабіць за гэты тэрмін, не лічыла, тым больш не вядзе ўлік валёнак, якіх зрабіла за ўсё жыццё. Аднак дакладна ведае, што яе вырабы грэюць людзей ледзь не на кожным кантыненце зямнога шара. І гэта не жарты. Традыцыю валення яна пераняла ад сваіх бацькоў. У каждого свой секрет есть. Честно, есть. У каждого свое что-то есть. Но единственное, что валка идет без кислоты. Мы ничего не добавляем. Так как приходят на рынок, сколько муки добавили, сколько кислоты влили. Кислота не льется, потому что своя кислота у них. Это, ну, вы посмотрите, голыми руками работают в воде. То если туда налить кислоту, то какие руки будут? Вот так. Но это все вот это все работа. Сейчас я отдаю это туда, на валку. Да доўгага і складанага працэсу пераўвасаблення воўны ў валёнкі ў суседнім будынку далучаюцца мужчыны. Загатоўку заліваюць цёплай вадой і пачынаюць надаваць форму валёнка. Назіраючы збоку, складваецца ўражанне, што пекар працуе з цестам. Зависит очень от качества шерсти, качества валенка. Есть шерсть, которая просто она по факту не валяется. Коронная не идет у валку. Тонкорунная шерсть не идет, она идет на нить. Она скручивается только вниз, но она не сваливается, именно плотности у ней нету, она не будет держать форму. Ну, от качества шерсти очень много зависит. Зимняя шерсть хорошая. Ну, чуть-чуть лучше по качеству зимняя считается. Лучше варить. Ну, легче немножко. Это уже, честно, до автоматизма полностью. Тут даже не задумываешься, как что делать. Ну, и, как говорится, мы даже включаем музыку и разговариваем, и даже не смотришь, как работаешь. Ну, полный автомат. Ну, вот и процесс идет, в то же время прокатывается, подтягивается, выравнивается. Видите, вот морщинка была сразу изначально, вот ее уже не стало. Но с этой стороны тоже нету. Вот, и все, и процесс продолжается по кругу. Ну, время от времени подтягивается, чтобы длина голенки, чтобы по высоте, когда насаживается, чтобы были ровные. Этот процесс, он трудоемкий, тяжелый, очень тяжелая работа, но в то же время ну, сверхъестественного чего-то нет, это можно научиться любой, было бы желание. На пытанне, што самае складанае ў шапавальстве, знаўцы прызнаюцца з жартам: дачакацца зімы і зрабіць аднолькавыя валёнкі па памеры. Грукат халодных малаткоў, як у кузні, здаецца чымсьці не зусім звыклым у працэсе вырабу цёплага абутку, але гэта якраз амаль фінальны крок. Ну, форму придаю валенку. Вот форму. Потом это все вытаскиваю, заворачиваю. И ставлю туда колодку. Вот. Колодка по размеру в соответствии. И опять ее туда. Забиваю. Вот это провидло называется. Заднее правідло. Это переднее. Справа засталася за малым: выцягнуць спецыяльным інструментам з валёнкай лішнюю поўсць і высушыць. Часу гэта зойме прыкладна да 12 гадзін. Шапавалы прызнаюцца, што іх абутак даволі носкі, хопіць зім на 6, нават і такой бясснежнай. Дастаткова толькі надзець гумовыя галошы. Сям'я прызнаецца, што з такім сезонным рамяством развітвацца сумна, але зараз перавядуць дыханне і возьмуцца за агароды.